מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא דף מ ה עמוד ב', די לעצטע ניין שורות. אבער מיר טוען נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. ווי מיר ווייסן, די מצוה פון סוכה, גיין זיצן אין א סוכה, איז א מצוה פון גאנץ יום טוב סוכות. אלע זיבן טעג דארף איך זיצן אין א סוכה, איך דארף שלאפן אין א סוכה. מחיוב צו זיין אין די סוכה איז א גאנץ יום טוב. די זעלבע זאך איז אויך לולב. די גיין שאקלן לולב, דאס איז א מצוה פון יעדן טאג פון יום טוב. אויפן ערשטן טאג, צווייטן טאג, דריטן טאג. okay, די ערשטע טאג איז דא א חיוב דאורייתא, אלע אנדערע טעג איז נאר א חיוב דרבנן אלס זכר למקדש. אבער אוודאי שאקלן לולב דאס דארף איך טון. די שאלה איז יעצט, מאכן א ברכה. מאך איך א ברכה יעדעס מאל וואס איך גיי מאכן די מצוה? יעדעס מאל וואס איך גיי אריין אין א סוכה גיי איך מאכן א ברכה? יעדעס מאל וואס איך שאקל לולב גיי איך מאכן א ברכה? אדער ניין? איינמאל מאך איך א ברכה און מיט דעם האב איך יוצא געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב הונא, זאגט רב הונא, ניין, לאמיר נעמען אביסל ווייטער, ניין שורות פון אונטן, אמר רב יהודה אמר שמואל, לולב שבעה וסוכה יום אחד. זאגט אזוי, די מצוה פון לולב דארפסטו מאכן א ברכה אלע זיבן טעג, די מצוה פון סוכה דאס איז נאר איינמאל, יעדן טאג ווען איך גיי שאקלן לולב גייסטו פון פריש מאכן א ברכה, יעדעס מאל ווען איך גיי אריין מיין סוכה מאכסטו נישט א פרישע ברכה, די ערשטן טאג האסטו געמאכט א ברכה און מיט דעם האסטו יוצא געווען. זאגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די סיבה? זאגט די גמרא אזוי, לולב דמפסיקא לילות מימים איז כל יומא מצוה באפי נפשיה היא. מצוות לולב, די מצוה איז דאך נאר בייטאג, ביינאכט נישט דא אזא סארט מצוה. און אויב אזוי קומט אויס, בייטאג איך האב מיין מצוה, מאכסטו א ברכה. יעצט די מצוה האקט זיך אפ, איז מארגן ווען דו מאכסט נאכאמאל די מצוה פון לולב, מאכסטו א פרישע מצוה. אויף א פרישע מצוה דארפסטו מאכן א נייע ברכה. מה שאין כן סוכה, דלא מפסיקא לילות מימים. מה שאין כן די סוכה, וואס האקט זיך נישט אפ, די מצוה פון סוכה איז דאך צו זיצן א סוכה א גאנץ יום טוב. אויב אזוי כולהו שבעה כחד יומא אריכא דמי, איז גאנץ יום טוב ווי איין לאנגע טאג, איז מיין ברכה וואס איך האב געמאכט אויפן ערשטן טאג, בלייבט פאר גאנץ יום טוב. און פאר דעם מאכסטו איין ברכה, און מיט דעם האסטו יוצא געווען. ורבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ניין, סוכה שבעה ולולב יום אחד, פונקט פארקערט, מצוות סוכה, א מצוה דאורייתא, א מצוה וואס יעדעס מאל איך קום ארויס פון די סוכה האקט זיך עס אפ, ביסט גערעכט טאקע ס'איז איין גרויסע מצוה, איך דארף זיצן א סוכה אלע זיבן טעג, אבער די מינוט וואס איך קום ארויס פון מיין סוכה, און יעצט גיי איך צוריק אריין, האב איך א פרישע חיוב, איז יעדן טאג הייבט זיך אן פון פריש, איך בין ארויסגעגאנגען, יעצט קום איך צוריק אריין, הייב איך אן א נייע מצוה, דארפסטו מאכן א ברכה. מה שאין כן לולב איז נישט אזוי. לולב איז יום אחד. ס'איז נישט קיין דאורייתא, ס'איז א מצוה דרבנן. אויף א דרבנן גיין מאכן א מצוה, דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם די גמרא דאס מסביר. זאגט רבי יוחנן סוכה שבעה ולולב יום אחד, מאי טעמא? סוכה איז דאורייתא. ס'איז א מצוה וואס האקט זיך אפ יעדעס מאל וואס איך גיי ארויס, און ס'איז א דאורייתא. אויב אזוי שבעה מאכסטו אויף אלע זיבן טעג אויף סוכות מאכסטו א ברכה. מה שאין כן לולב, דרבנן, סגי ליה בחד יומא. די גאנצע מצוות לולב, וואס פונעם צווייטן טאג און ווייטער דאך נאר דרבנן, איז מיטן ערשטן טאג וואס דארט האב איך א חיוב דאורייתא אויף דעם פאסט צו מאכן א ברכה, אלע אנדערע טעג קען איך נישט מאכן קיין ברכה, ווייל אויף א דרבנן פאסט נישט צו מאכן א ברכה. זאגט די גמרא יעצט כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, ווען רבין איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל האט ער איבערגעזאגט בשם רבי יוחנן, אחד זה ואחד זה שבעה. סיי סוכה די מצוה איז צו מאכן אוודאי גאנץ יום טוב, מאכסט א ברכה אויף איר גאנץ יום טוב. זעלבע זאך לולב, אוודאי מ'דארף שאקלן א גאנץ יום טוב לולב, און די ברכה איז אויכעט יעדן טאג פון יום טוב. פארוואס? זייער פשוט. האט ער געהאלטן אזוי, סוכה, א חיוב דאורייתא, יעדעס מאל הייבט זיך אן א פרישע חיוב, אויב אזוי גאנץ יום טוב וועסטו מאכן א ברכה. לולב, ביסט גערעכט טאקע אז ס'איז נאר דרבנן, אבער אוודאי דאס איז קלאר אז ס'איז יעדן טאג א פרישע מצוה, און האט ער געהאלטן אפילו דרבנן פאסט אויך צו מאכן א ברכה, און פאר דעם זאגט ער סיי לולב, סיי סוכה, די ברכה מאך איך אלע זיבן טעג. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, נקוט רבה בר בר חנה בידך, דכולהו אמוראי קיימי כוותיה בסוכה. זאגט ער אויפן דין פון סוכה, ווילסטו וויסן ווי אזוי מען פסק'נט? זאגט רבי יוסף זאלסטו וויסן, אלע זיבן טעג דארף מען מאכן א ברכה אויפן סוכה, פארוואס ווייל אלע האלטן אזוי, רבין האלט אזוי, רבה בר בר חנה האלט אזוי, און פאר דעם לגבי סוכה, אלע זיבן טעג דארף איך מאכן א ברכה, גערעכט לגבי לולב נישט, אבער סוכה, גאנץ יום טוב, יעדן טאג וואס איך גיי אריין אין די סוכה דארף איך מאכן א פרישע ברכה. פרעגט די גמרא אזוי, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן יעצט א שאלה אויף דעם. דו זאגסט מיר אזוי, סוכה אלע זיבן טעג, לולב איז נאר איין מאל. לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, העושה לולב לעצמו, א מענטש קומט און גייט יעצט מקיים זיין מצוות לולב. איז אויב איך קום בינדן מיין לולב אין די דרייסיג טעג פאר סוכות, האב איך יעצט אנגעהויבן די ערשטע שלב פון די מצוה, איך גיי יעצט בינדן, די בינדן איז א מצוה, אפילו עס איז נישט דא קיין חיוב, א מצוה אוודאי איז יא דא, איז אומר ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, איז יעצט מקיים א מצוה וואס קומט נאר פאר איינמאל א יאר, א יאר א מצוה וואס נישט א תדירות'דיגע מצוה, מאכט א שהחיינו אויף דעם, און ער זאגט שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. נוטלו לצאת בו, קומט יעצט יום טוב, און ער וויל יעצט מקיים זיין די מצוה פון לולב, אומר, ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב, מאכט א ברכה אויף נטילת לולב. און יעצט קומט די וויכטיגע חלק פון די ברייתא, ואף על פי שבירך יום ראשון, אף על פי שבירך עליו יום ראשון, כאטש וואס אויפן ערשטן טאג האסטו יעצט געמאכט א ברכה אויפן לולב, וואלט איך געמיינט יעצט מיט דעם האסטו יוצא געווען גאנץ יום טוב, חוזר מברך כל שבעה, זאלסטו וויסן אלע זיבן טעג גייסטו יעצט נאכאמאל מאכן א ברכה. מצוות לולב, די ברכה איז אלע זיבן טעג. לאמיר זיך דערמאנען, אונז האבן יעצט געזאגט, אזוי ווי רבה בר בר חנה די הלכה, אז לולב איז איינמאל, סוכה איז אלע זיבן טעג. דא זע איך פון די ברייתא ניין, לולב איז אלע זיבן טעג. okay, שטימט עס שוין מער נישט. לאמיר ווייטער גיין די ברייתא. די ברייתא זאגט ווייטער העושה סוכה לעצמו, א מענטש מאכט זיך א סוכה, אומר ברוך שהחיינו וקיימנו. ער בויט זיין סוכה, ער הייבט אן די מצוה, מאכט ער שהחיינו, נכנס לישב בה, קומט יעצט אריין זיצן אין די סוכה, אומר אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה, מאכט ער יעצט די ברכה פון לישב בסוכה. זאגט מיר די ברייתא ווייטער, ווי אפט מאך איך די ברכה? וכיוון שבירך יום ראשון, שוב אינו מברך, האסט געמאכט די ברכה איין מאל, מיט דעם ביסטו יוצא יעצט גאנץ יום טוב מאך איך שוין מער נישט קיין ברכה אויפן סוכה. שטימט עס? אונז האבן יעצט געזאגט בשם רבה בר בר חנה, אונז האבן געזאגט בשם רבין, אז מצוות סוכה מאכט א ברכה אלע זיבן טעג. דא זאגט מיר די ברייתא, ניין, איין מאל דאס איז עס. און פון דעם פרעגט די גמרא גלייך, קשיא לולב אלולב, איך האב דא א סתירה אין לולב און לולב, די ברייתא זאגט מיר לולב מאך איך אלע זיבן טעג, רבה בר בר חנה האט געזאגט ניין מאך עס נאר איין מאל, קשיא סוכה אסוכה, די ברייתא זאגט מיר סוכה מאך איך נאר איין מאל, סיי רבה בר בר חנה, סיי רבין זיי האבן געזאגט ניין מען מאכט עס אלע זיבן טעג. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, בשלמא לולב אלולב לא קשיא, די סתירה אין לולב דאס קען איך דיר פארענטפערן, דו האסט געפרעגט אויף רבה בר בר חנה, נו, דאס קען איך דיר פארענטפערן. כאן בזמן שבית המקדש קיים. די ברייתא וואס זאגט אויף לולב מאך א ברכה אלע זיבן טעג, אה, רעדט אין בית המקדש. דארט איז נאך געווען א חיוב דאורייתא מצוות לולב, און אויב אזוי מאך טאקע ברכה אלע זיבן טעג. מה שאין כן כאן בזמן שאין בית המקדש קיים. רבה בר בר חנה וואס ער זאגט ניין, די ברכה איז נאר איין מאל, ווייל ער רעדט נאכן חורבן. די מצוה דאורייתא איז דאך נאר אויפן ערשטן טאג, אלע אנדערע טעג זענען נאר דרבנן'ס, קען איך דאס מסביר זיין, איינער רעדט פון בזמן שבית המקדש קיים, די ברייתא, רעדט מען פון זיבן טעג, חיוב דאורייתא, רבה בר בר חנה רעדט פון שפעטער, רעדט ער נאר פון איין מאל, ווייל דעמאלטס טאקע די מצוה דאורייתא איז נאר געווען איין מאל. אבער אלא סוכה אסוכה קשיא. אין סוכה קענסטו נישט גיין מאכן א חילוק, יא בזמן שבית המקדש קיים, נישט בזמן שבית המקדש קיים, די חיוב איז אייביג די זעלבע חיוב. און אויב אזוי לכאו' האב איך דא א סתירה. די ברייתא זאגט מיר אז לגבי סוכה איינמאל, און זיי האבן געזאגט רבה בר בר חנה און רבין ביידע האבן געזאגט ניין מצוות סוכה די ברכה איז צו מאכן אלע זיבן טעג. און אויף דעם אויף די גמרא תנאי היא. אין אמת'ן אריין, די גאנצע געדאנק דא איז א מחלוקת תנאים. זאגט די גמרא אזוי, דתניא אונז האבן אויף א צווייטע פלאץ וואס מען האט א זעלבע געדאנק, איך האב א מצוה בעצם וואס שלעפט זיך אויס, אזוי ווי מצוות סוכה איז פאר אלע זיבן טעג, איז דא א אנדערע מצוה וואס שלעפט זיך אויס פאר א לענגערע צייט, און דאך האב איך א מחלוקת אין דעם אז איך האק אפ די מצוה, גיי איך יעצט מאכן א פרישע ברכה צו נישט? און וואס איז די מצוה? תפילין. זאגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט אז תפילין כל זמן שמניחן מברך עליהן דברי רבי, רבי געהאלטן אזוי, מצוות תפילין איז דאך א מצוה וואס ציט זיך א גאנצן טאג, איך דארף זיצן אין תפילין א גאנצן טאג. נאך אלץ זאגט רבי, אז דו האסט אויסגעטון די תפילין, און שפעטער האסטו צוריק אנגעטון תפילין, מאכסטו א פרישע ברכה. דאס הייסט אויב האק איך עס אפ, מאך איך א פרישע ברכה. און דאס איז די זעלבע זאך לגבי אונז, אז איך האב מצוות סוכה, איך האק עס אפ, יעצט גיי איך צוריק אריין, מאך איך א פרישע ברכה. און דאס שטימט טאקע זייער גוט ווי רבין האט עס פארשטאנען, ווי רבה בר בר חנה האט עס פארשטאנען. מה שאין כן וחכמים אומרים אין מברך שחרית אלא שחרית בלבד. זיי האבן געזאגט לגבי תפילין, אז דו האקסט עס אפ, מיינט דאס נישט דארפסט יעצט מאכן א פרישע ברכה, ווייל ס'איז איין לאנגע חיוב, די חיוב איז דא פון אינדערפרי ביז ביינאכט. איי דו האסט אראפגענומען? פיין, דאס מאכט נישט זאלסט מוזן מאכן א פרישע ברכה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט דאס איז טאקע וואס די ברייתא האט געהאלטן, אז ס'פאסט נישט צו מאכן נאכאמאל א ברכה אויפן סוכה, ווייל די מצוה סוכה איז אלע זיבן טעג. איי איך האב עס אפגעהאקט? מאכט נישט אויס. אזוי ווי דארטן די איין ברכה וואס איך האב געמאכט אינדערפרי איז פארן גאנצן טאג פון תפילין, איז דא אויך די איין ברכה וואס איך האב געמאכט די ערשטן טאג יום טוב איז פאר גאנץ סוכות. פאר דעם זאגסטו מיר דו האסט א סתירה צווישן די ברייתא מיט די אמוראים, יא, די ברייתא האט געהאלטן ווי חכמים, און די אמוראים זיי האבן געהאלטן אזוי ווי רבי. און אויף דעם רעדט די גמרא לגבי תפילין, זאגט די גמרא אזוי, איתמר אביי אמר הלכתא כרבי, די הלכה איז אזוי ווי רבי, אז פאר תפילין, דו נעמסט זיי אראפ, גייסט שפעטער צוריק ארויף לייגן תפילין, דארפסטו מאכן א פרישע ברכה. ורבא אמר ניין, הלכתא כרבנן, ביי תפילין דו האסט געמאכט די ברכה איינמאל אינדערפרי, דאס איז עס פארן גאנצן טאג. איז אמר רב מרי בריה דבת שמואל, איז רב מרי וואס ער איז געווען דער זון פון טאכטער פון שמואל, האט ער געזאגט אזוי, חזינא ליה לרבא דלא עביד כשמעתיה, כאטשיג וואס רבא האט געזאגט אז איינמאל מאכן די ברכה אויף תפילין איז גענוג פארן גאנצן טאג, האב איך געזען אז ער אליינס פאר זיך האט זיך נישט געפירט אזוי, און מסתמא מיינט דאס אז ער האט חוזר געווען. פארוואס וואס האט ער געטון איז געווען אזוי, אלא מקדים וקאי ועייל לבית הכסא, אינדערפרי ווען ער איז אויפגעשטאנען איז ער אריינגעגאנגען אין בית כסא, ונפיק און איז ארויסגעקומען, ומשי ידא האט זיך געוואשן די הענט, ומנח תפילין האט ער געלייגט תפילין, ומברך געמאכט א ברכה פארשטייט זיך. איז וכי איצטריך זימנא אחרינא, דורכן טאג האט נאכאמאל געדארפט ארויסגיין, עייל לבית הכסא איז אריינגעגאנגען אין בית כסא, ונפיק איז צוריק ארויסגעקומען, משי ידא האט זיך געוואשן די הענט, ומנח תפילין, ומברך האט נאכאמאל געמאכט א ברכה. איי רבא ער איז דאך געווען דער וואס האט געזאגט ניין איינמאל א ברכה דאס איז עס, נאר וואס זעה איך ער האט חוזר געווען, ער האט געהאלטן ביי תפילין טאקע, איך ווייס עס איז איין לאנגע מצוה, אבער יעדעס מאל ווען איך נעם עס אראפ און איך לייג עס צוריק ארויף דארף איך מאכן א פרישע ברכה. ואנן נמי כרבי עבדינן, זאגט ער אונז פירן זיך טאקע אויך אזוי, די מינוט וואס איך נעם אראפ מיין תפילין, איך לייג עס צוריק ארויף שפעטער דארף איך מאכן א פרישע ברכה, ומברכינן כל שבעה, קומט אויך אויס לגבי סוכה, וויפיל מאל דארף איך מאכן א ברכה אויפן סוכה? אוודאי כל שבעה, ווייל איך ווייס טאקע ס'איז איין לאנגע מצוה, אבער וויבאלד איך האק עס אפ הארף איך צוריק אנהייבן מאכן א פרישע ברכה, אזוי ווי ביי תפילין, איז דאס די זעלבע חיוב לגבי סוכה, דארפסט מאכן א פרישע ברכה יעדן טאג פאר זיך אליינס. אמר מר זוטרא, זאגט מר זוטרא, חזינא ליה לרב פפי, איך האב געזען רב פפי דכל אימת דמנח תפילין, מברך, טאקע יעדעס מאל וואס ער האט אנגעטון תפילין, ס'איז געווען בייטאג, געמאכט אינדערפרי א ברכה, אויסגעטון שפעטער צוריק אנגעטון האט ער געמאכט נאכאמאל א ברכה. נאך מער ווי דאס, רבנן דבי רב אשי כל אימת דמשמשי בהו, מברכי יעדעס מאל זיי האבן אנגעטאפט די תפילין, פשוט אלס היסח הדעת מאכן זיכער תפילין זענען דא, האט ער געמאכט נאכאמאל א פרישע ברכה. אמר רב יהודה אמר שמואל, מצוות לולב כל שבעה. האבן מיר דאך אנגעהויבן די גאנצע שמועס מיט רב יהודה אמר שמואל, וואס ער האט געזאגט אז מצוות לולב איז כל שבעה. די ברכה אויפן לולב מאך איך אלע זיבן טעג. ברענגט די גמרא יעצט נאך אנדערע שיטות, ורבי יהושע בן לוי אמר, יום ראשון מצוות לולב, מכאן ואילך מצוות זקנים. רבי יהושע בן לוי קריגט זיך און ער זאגט ניין, מען מאכט נישט א ברכה אלע זיבן טעג, אויפן ערשטן טאג דעמאלטס אוודאי די חיוב דאורייתא, אוודאי דעמאלטס מאך איך א ברכה אויפן לולב, אבער אלע אנדערע טעג נאר דרבנן, אויף א דרבנן פאסט נישט צו מאכן קיין ברכה. דאס הייסט רבי יהודה אמר שמואל געהאלטן, כ'ווייס ס'איז א דרבנן, אבער נאכאלץ איז דא א חיוב מדרבנן צו לייגן צו גיין שאקלן תפילין, צו גיין שאקלן לולב, אויב אזוי מוז איך מאכן א ברכה אלע זיבן טעג. מה שאין כן ער געהאלטן, האט געזאגט ניין, ווי רבי יהושע בן לוי געהאלטן, יום ראשון מצוות לולב דאורייתא דעמאלטס מאך איך א ברכה, מכאן ואילך מצוות זקנים מאך איך נישט קיין ברכה. רבי יצחק אמר, כל יומא מצוות זקנים. ניין, זאלסטו וויסן, אייביג די מצוות זקנים פון לולב, דרבנן, עס אלע זיבן טעג. ואפילו יום ראשון. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אפילו יום ראשון זאגסטו די ערשטן טאג איז א מצוה צו גיין שאקל לולב און דרבנן, ס'פאסט נישט צו מאכן קיין ברכה בכלל אויפן לולב, איין מינוט, והא קיימא לן דיום ראשון דאורייתא, מיר ווייסן דאך, לקחתם לכם ביום הראשון, אוודאי די ערשטע טאג איז דער חיוב דאורייתא, ווי קענסטו מיר קומען זאגן אלע זיבן טעג פון סוכות, מצוות לולב נאר דרבנן, מען מאכט נישט קיין ברכה, דאס קען דאך נישט זיין. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אימא בר מיום ראשון. אוודאי ניין ניין ניין. וואס ער האט געמיינט צו זאגן רבי יצחק איז, חוץ דעם ערשטן טאג. אוודאי די ערשטע טאג מאכסטו א ברכה ס'א חיוב דאורייתא, אלע אנדערע טעג איז נאר א דרבנן. פרעגט די גמרא אי הכי היינו דרבי יהושע בן לוי, אויב זאגסט מיר רבי יהודה, רבי יצחק, האלט אז אלע זיבן טעג, די ערשטן טאג מאך איך א ברכה, אלע אנדערע טעג מאך איך נישט, נו דאס איז דאך די זעלבע זאך ווי רבי יהושע בן לוי, קריגט ער זיך דאך נישט, וואס ברענגסט מיר דא נאך א שיטה? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אימא וכן אמר רבי יצחק, מען דארף זאגן וכן אמר רבי יצחק, טאקע אזוי זאגט רבי יצחק אויך, דאס הייסט רבי האט אנגעהויבן אזוי, רבי יהודה אמר שמואל ער האט געזאגט מצוות לולב איז אלע זיבן טעג, קומט רבי יהושע בן לוי, וכן אמר רבי יצחק, ניין ניין ניין, נישט אלע זיבן טעג מאך איך ברכה אויפן לולב, די ערשטן טאג מאך איך א ברכה, אלע אנדערע טעג מאך איך נישט. ואף רב סבר, כל שבעה מצוות לולב. רב האלט אויך, זאלסטו וויסן, אזוי ווי מען געברענגט די ערשטע שיטה רבי יהודה אמר שמואל, אז די מצוה אויף לולב, די ברכה איז צו מאכן אלע זיבן טעג מאך איך די ברכה. ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, דאמר רב חייא בר אשי אמר רב, המדליק נר של חנוכה צריך לברך. איך זעה לגבי דיני חנוכה, ס'איז נאר א דרבנן'דיגע מצוה, און נאך אלץ איז דא א ברכה וואס איך דארף מאכן אלע זיבן טעג ווען איך צינד לעכט. איי איז נאר דרבנן? יא ביסט גערעכט אבער דרבנן פאסט אויך צו מאכן א ברכה. זעה איך פון דעם אז רב האלט אויך אז אפילו די חיוב פון לולב איז טאקע נאר דרבנן אין די אנדערע זעקס טעג, אבער פאר דרבנן פאסט אויך צו מאכן א ברכה. פאר דעם האלט ער טאקע אזוי ווי רבי שמעון אזוי ווי די ערשטע שיטה, אזוי ווי רב יהודה אמר שמואל, אז מצוות לולב איז צו מאכן א ברכה אלע זיבן טעג. אז מען רעדט שוין פון חנוכה זאגט די גמרא אזוי, רבי ירמי' אמר, הרואה נר של חנוכה צריך לברך, א מענטש וואס גייט אויפן גאס, און ער ווייסט איך גיי נישט צינדן דעם יום טוב, חנוכה איך קען נישט צינדן, איך גיי נישט צינדן, וואס זאל נאר זיין, אבער ער זעט לעכט וואס ברענען, איז קען ער מאכן א ברכה. די גמרא מאי מברך? זאגט די גמרא אזוי, אמר רב יהודה, יום ראשון המדליק מברך שלש. אויפן ערשטן טאג, דער מענטש וואס צינדט אליינס פאר זיך, מאכט דריי ברכות, להדליק נר של חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו, שהחיינו. אבער הרואה מברך שתיים, דער וואס זעט נאר די לעכט אויפן ערשטן טאג, ער קען נאר מאכן צוויי ברכות, להדליק קען ער דאך נישט זאגן ווייל ער צינדט נישט, קען ער נאר זאגן שעשה ניסים, און שהחיינו דאס קען ער זאגן. מכאן ואילך אלע אנדערע טעג פון חנוכה, מדליק, מברך שתיים, דער וואס צינדט אליינס, ער קען מאכן צוויי ברכות. וועלכע ברכות? קען ער מאכן די ברכה להדליק נר של חנוכה און שעשה ניסים, והרואה מברך אחת, דער וואס זעט, ער מאכט נאר איין ברכה פון שעשה ניסים לאבותינו. פרעגט די גמרא מאי מברך, דער וואס צינדט לעכט, וועלכע ברכה מאכט מען אויפן לעכט? לאמיר אויסשמועסן די לשון הברכה. דעם זאגט די גמרא ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. פרעגט די גמרא איין מינוט, וציוונו? ס'איז א דאורייתא צו צינדן לעכט? פרעגט די גמרא והיכן ציוונו? זאגט די גמרא יא מלא תשיא. אז רבנן האבן טאקע דאס מתקן געווען, אבער די תורה זאגט אונז לא תסור, וואס חכמים זאגן דאס דארף בלייבן, און אויב אזוי אז זיי האבן געזאגט אויב אזוי פאלט עס אריין וציוונו. רב נחמן בר יצחק אמר, א אנדערע פסוק, שאל אביך ויגדך. זאגט די גמרא רב נחמן בר יצחק מתני לה בהדיא. דו האסט נאר געברענגט די גאנצע מעשה פון חנוכה צו אויפווייזן אז שיטת רב לגבי לולב איז אויך מען דארף מאכן ברכה אלע זיבן טעג, ווייל אזוי ווי ביי חנוכה זעהסטו אז מען דארף מאכן ברכה אלע זיבן טעג כאטשיג ס'נאר דרבנן, אויב אזוי ביי לולב אויכעט, וואס די אנדערע זעקס טעג איז נאר דרבנן, קענסטו אויכעט מאכן א ברכה. זאגט ער איך דארף נישט צוקומען צו דעם, איך האב א קלארע מימרא וואס האלט אז רב זאגט אז אלע זיבן טעג דארף איך מאכן א ברכה אויפן לולב, אמר רב, כל שבעה מצוות לולב, אלע זיבן טעג איז דא א מצוה צו גיין זאגן א ברכה אויפן לולב. זאגט די גמרא, תנו רבנן, העושה סוכה לעצמו, א מענטש בויט זיך א סוכה פאר זיך אליינס, אומר ברוך שהחיינו, מאכט א ברכה, שהחיינו וקיימנו, הייבט אן יעצט די מצוה, מאכט א שהחיינו אויף דעם, און מיט דעם איז אויך יוצא און האט אינזין דעם יום טוב אליינס, און מיט דעם האט ער געמאכט דעם ברוך שהחיינו. יעצט נכנס לישב בה, ווען ער קומט אריין זיצן אין דעם, אומר ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה. יעצט היתה עשויה ועומדת, וואס אויב דער מענטש האט טאקע א סוכה, אבער די סוכה שטייט א גאנץ יאר, אם יכול לחדש בה דבר מברך. עס איז דא צוויי וועגן וואס מען לערנט עס. מחדש בה דבר מיינט, אויב די סוכה איז א פסול'ע סוכה און ער קען עס יעצט מחדש זיין, צוריק אויפפרישן צו מאכן א כשר'ע סוכה, דעמאלטס קען ער מאכן שהחיינו. אדער אנדערע זאגן ניין, אפילו קענסט נאר צולייגן נוי סוכה, עפעס שענער מאכן, פאסט שוין צו זאגן די ברכה שהחיינו. ואם לאו, און אויב נישט, לכשיכנס לישב בה, ווען דו קומסט יום טוב ביינאכט זיצט די ערשטע מאל, מברך שתיים, מאכסטו צוויי ברכות, לישב בסוכה און די שהחיינו. און אזוי טוהן מיר טאקע. פארוואס טאקע? וויבאלד רוב מענטשן, נישט יעדער איינער וואס האט א סוכה, בויט א סוכה. מענטשן זיצן ביי אנדערע מענטשן. קומט דאך אויס דער מענטש וואס האט קיינמאל נישט געבויט קיין סוכה, האט נישט געמאכט קיין שהחיינו. פאר דעם האט מען מחליט געווען, און אזוי פסק'נט מען טאקע, אז די שהחיינו גייט צוזאמען מיט'ן קידוש, און מען מאכט עס צוזאמען דארטן שהחיינו מיט די לישב בסוכה. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, טאקע חזינא ליה לרב כהנא דקאמר להו לקילו אכסא דקידושא, וואס ער האט עס טאקע געמאכט ביי קידוש, אזוי ווי אונז טוען מיר טאקע, נישט בשעת'ן בויען האט ער געמאכט שהחיינו, נאר בשעת מאכן קידוש האט ער געמאכט ביידע ברכות. תנו רבנן, היו לפניו מצוות הרבה, א מענטש האט עטליכע מצוות פאר זיך, ער קען יעצט מקיים זיין עטליכע מצוות פאר זיך. ווי רש"י איז מסביר, איך האב דא די מצוה פון זיצן אין די סוכה, דארף איך זאגן לישב בסוכה. בשעת מעשה וויל איך אויך שאקלן לולב, איך וויל אנטון תפילין, און אויך איך טוה אן א ציצית. דארף איך דא מאכן פיר ברכות אויף אמאל? איז די שאלה איז יעצט מאך איך יעדע ברכה פאר זיך אליינס, אדער ניין? זאגט ער אומר, זאגט ער, זאלסטו וויסן אזוי, ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המצוות, מיט דעם איז ער יוצא אלעס. רבי יהודה אומר ניין, מברך על כל אחת ואחת בפני עצמה, ס'גייט נישט אזוי, מאך נישט קיין אזא package צוזאמען, יעדע ברכה פאר זיך דארף אליינס מאכן. אמר רבי זירא ואיתימא רבי חנינא בר פפא, הלכתא כרבי יהודה אז א יעדע ברכה דארף איך מאכן פאר זיך אליינס. ואמר רבי זירא ואיתימא רבי חנינא בר פפא, מאי טעמא דרבי יהודה פארוואס טאקע? דכתיב ברוך השם יום יום. דארף מען אויסטייטשן די פסוק וכי ביום מברכין אותו ובלילה אין מברכין אותו, וואס איך דאנק נאר איך לויב נאר דעם באשעפער בייטאג און נישט ביינאכט, פרעגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין, אלא בלא אומר לך נאר די תורה, איך וויל עפעס ארויסלערנען פון דעם פסוק, בכל יום ויום תן לו מעין ברכותיו. ברוך השם יום יום, ס'הייסט יעדע טאג דארף זיין א ברכה פאר זיך אליינס. שבת האט א ברכה פאר זיך, מישן שבת מיט א צווייטע זאך, וואכענדיג האט א אייגענע זאך, יום טוב האט א אייגן, גיי נישט מישן, יעדע זאך איז פאר זיך אליינס, איז הכי נמי בכל דבר ודבר תן לו מעין ברכותיו, יעדע ברכה פאר זיך, אפילו דו לייגסט יעצט תפילין און דו לייגסט אן א ציצית, און דו זיצט אין א סוכה דו גייסט שאקלן לולב, אבער יעדע ברכה דארף זיין פאר זיך אליינס. אמר רב זירא ואיתימא רב חנינא בר פפא נאך א מימרא פון אים, בוא ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם, מידת בשר ודם כלי ריקן מחזיק, מלא אינו מחזיק, כ'האב א ליידיגע כלי, קען איך צולייגן, כ'האב א פולע כלי, קען איך נישט צולייגן, אבל מידת הקדוש ברוך הוא איז נישט אזוי, מלא מחזיק, א מענטש וואס איז מלא תורה, א מענטש וואס איז אנגעשטאפט מיט תורה, איז פארקערט מחזיק, קען מען אים צולייגן נאך און ס'האלט זיך די תורה ביי אים, ריקן אינו מחזיק, א מענטש וואס איז ליידיג, האלט זיך נישט די תורה ביי אים, שנאמר והיה אם שמוע תשמע, די דאפלטע לשון, אם שמוע, דאס הייסט, דו האסט זיך אנגעהויבן, דו האסט זיך צוגעגליכן, דו האסט אנגעהויבן צו לערנען, דאס הייסט, דו האסט זיך אנגעוואוינט צו גיין לערנען, ארייננעמען תורה, תשמע וועסטו באקומען נאך, ואם לאו לא תשמע. אבער אויב נישט, דו ביסט בכלל נישט אינטערסירט אין תורה, קומט א צייט וואס דער אייבערשטער זאגט, ווייסט, ביסט נישט אינטערסירט, דיך וועל איך נישט געבן, פאר דיר וועט מען דיך נישט מזכה זיין מיט תורה. דבר אחר, אם שמוע בישן, תשמע בחדש, אז דו וועסט צוריק איבערהערן די אלטע, דו וועסט מאכן חזרה, וועסט איבערלערנען וואס דו האסט געהאט געלערנט שוין, תשמע בחדש, עס וועט אויף איינמאל ארויסקומען פרישע זאכן פון זאכן וואס דו האסט שוין געלערנט, דו מיינסט דו קענסט שוין, וועט ארויסקומען פרישע חידושים. ואם יפנה לבבך, אבער טאמער זאגסטו אה, חזרה דאס איז נישט פאר מיר, שוב לא תשמע, וועט נישט ארויסקומען קיין נייע חידושים פון אלטע זאכן, אה, דו מיינסט דו קענסט שוין אלעס, פיין, ביי דעם וואס דו האסט געקענט, ביי דעם וועט עס בלייבן, אבער ארויסקומען פרישע חידושים, נייע זאכן פון אלטע זאכן וואס דו האסט שוין געלערנט, דאס וועט נישט ארויסקומען.